lepas E sharp B, lepas B B sharp. Trio untuk C major ialah C, E, dan kalau kita kasih bunyi serentak D major. Halo guys. Oke, jadi kali ini saya mau ajar kamu macam mana mau tahu kode tali gitar di setiap fret. Contoh ini kode E, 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 dan ini kode E. Jadi itu yang saya mau ajar kamu macam mana boleh jadi begitu. Tapi sebelum saya mulai, saya minta bantuan kamu subscribe dulu di channel. Sebab ada orang request ini tutorial. Syarat pertama yang kamu mesti tahu ialah kamu mesti pandai baca ABC. Sekurang-kurangnya kamu dapat baca sampai G sajalah. Adakah ABC terlalu susah untuk kalian? Oke, saya ada teka-teki. Kalau ikut susunan alfabet, apa huruf selepas C? Betul lah di. Syarat yang kedua pula, kamu mesti ada gitar. Cantikkah, burukkah, yang penting gitar. Kecuali ini, gitar. Cukup 2 syarat saja untuk topik kali ini. Oke, jom kita mulai. Tadi saya cakap, kamu mesti pandai ABC kan? Tapi kenapa? Oke, macam nih. Sebab susunan alfabet dengan skala musik adalah sama. Tapi untuk skala musik, dia sampai G sajalah. Macam nih situasi dia. Kita tengok susunan alfabet dengan skala musik. Dia sama saja. Sampailah di huruf G. Kalau alfabet, kita tahu dia sambung H, I, J, dan seterusnya. Tapi kalau skala musik pula, dia ulang lagi dari awal. ABC sampai G. Lepas G ulang lagi ABC sampai G. Lepas tu ulang lagi. Macam tu sajalah sampai habis fret untuk gitar. Lepas tu ada lagi. Kita kasih jarak lagi macam ni. Jadi yang jarak itu untuk apa? Ada 2 jenis jawapan. Yang pertama, kalau kita baca dari kiri ke kanan akan jadi macam ni. E sharp, C sharp, D sharp, F sharp, G sharp. Yang kedua pula, kalau kita baca dari kanan ke kiri, dia akan jadi macam ni. Tapi yang ini mungkin boleh abaikan lah, sebab ini biasanya berlaku semasa baca not music saja. So, mesti kamu tertanya-tanya, apa kaitan semua ini dengan topik hari ini? Tenang, inilah kaitan dia. Kita ambil contoh tali paling atas, atau dikenali sebagai tali 6. Tali ini adalah kode E. Kalau rujuk apa yang saya ajar tadi, lepas E, F. Lepas F, F sharp. Lepas F sharp, G. Lepas G, G sharp. Lepas G sharp, H. Bukan H. Ulang lagi. Lepas G sharp, E. Lepas E, E sharp. Lepas E sharp, B. Lepas B, B sharp. Salah. C. Lepas B, C. Lepas C, C sharp. Lepas C sharp, D. Lepas D, D sharp. Lepas D sharp, E. Begitulah sampai habis. Oke. Tali yang di bawah ini pula dikenali sebagai tali E. Kalau ikut skala musik, selepas E, E sharp. Lepas E sharp, B. Lepas B, B sharp. Salah. Lepas B, C. Lepas C, C sharp. Lepas C sharp, D. Lepas D, D sharp. Lepas D sharp, E. Lepas E, F. Betul lah. Lepas F, F sharp. Lepas F sharp, G. Lepas G, G sharp. Lepas G sharp, E. Dan macam itulah sampai habis. Yang ini kode D, atau dikenali sebagai tali 4. Sama juga. Lepas D, D sharp. Lepas D sharp, E. Lepas E, E sharp. Salah. Lepas E, F. Lepas F, F sharp. Lepas F sharp, G. Lepas G, G sharp. Lepas G sharp, betul, E. Lepas E, E sharp. Dan seterusnya. Yang bawah ini pun sama. Kamu boleh coba sendirilah. Oke, sekarang saya mau bagi contoh lain pula. Kamu tahu ini kode E, ini kode E, ini kode D, ini kode G, ini kode B, dan ini kode I kan? Soalan saya,
Macam mana pula boleh jadi begitu? Oke lah, macam ini. Tengok ini. Ini fret 1, ini fret 2, ini fret 3, ini fret 4, ini fret 5. Chord di fret kelima akan dibawa ke bawah sini. Oke, jadi ini fret 1, fret 2, fret 3, fret 4, fret 5. Chord di fret kelima akan dibawa ke bawah. Sama juga di sini. 1, 2, 3, 4, 5. Chord di kelima akan dibawa ke bawah. Kecuali tali 3. Ini 1, 2, 3, 4. Ini di fret keempat dia dibawa ke bawah, bukan kelima. Yang selebihnya semua fret kelima. Ini 1, 2, 3, 4, 5 ke bawah. 1, 2, 3, 4, 5. Habis. Sambung. Jadi dia macam ni lah. E, fret kelima. Ke bawah, E. Oke, lepas tu yang bawah, fret kelima, D. Jadi ke bawah, D. Fret kelima, G. Turun ke bawah. Fret keempat, turun, B. E. Fret kelima, turun, E, F, F sharp, G, G sharp, E, E sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E. Macam tu. Adakah terlalu susah untuk kalian? Senang saja kan? Oke, jadi apa pula kebaikan kita kenal chord-chord tersebut? Yang pertama, kita boleh main sambil baca not. Not macam ni kamu boleh cari dalam internet. Yang kedua, kita boleh cari atau kita boleh kenal chord major dan chord minor. Tapi untuk ke sini kamu perlu tahu trio setiap chord. Contoh trio untuk C major ialah C, E, dan G. Maksud trio ini ialah kalau kita kasih bunyi ketiga-tiga chord tersebut C, E, dan G secara serentak, dia akan menghasilkan chord C major atau bunyi C major. Tapi yang ini pun C major juga. Kenapa pula begitu? Sebab semua tali yang berbunyi ini adalah trio C major. Tengok nih, ini C, ini E, ini G, ini C, ini E. Masing-masing dalam trio C major. Macam itulah. Adakah saya terlalu laju? Oke, kita ambil contoh lain D major pula. Trio untuk D major ialah D, E, F sharp. Kalau kita kasih bunyi serentak, D major. Tapi ini pun D major juga. Kenapa? Sebab yang ini F sharp, yang ini E. Masih trio D major. Jadi kalau kita kasih bunyi sama juga D major lah. Adakah ini terlalu susah untuk kalian? Saya rasa sampai sini sajalah untuk kali ini. Chord-chord yang lain kamu boleh praktis sendiri sebab konsep dia sama juga. Tapi kalau masih ada yang kamu tidak paham, jangan segan untuk tanya di ruang komen. Saya coba jawab mana yang saya boleh jawab. Kalau video ini membantu, jangan lupa subscribe dan share ke kawan-kawan kamu. Sampai sini saja. Jumpa lagi di video akan datang. Bye.